Taileasa. Woo! Hallelujah. Lord of all. Jesus Messiah. Jesus Messiah. Hallelujah. Lord of all. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yeah. You are the Lord of all. We bless your name. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Matai ni Korinica na kena wase 15, tikina e 14. Vosa na tamata ni Kalou, Paula na apositolo, tukuna vaqo o koya, kevaka e sega ni tu cake tale mai na mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. If Christ is not risen, then our preaching is empty. If Christ is not risen, then our faith is empty. O koya sa tu cake ena ikatolu ni siga. Sa lala na ibulubulu. Nikua da seretaka tiko ni o koya sa vakadeitaka ni o koya na Mesaia. Koya sa vakadeitaka ni o koya na Tui ni tui. Koya sa vakadeitaka ni o koya Imanueli. Koya sa vakadeitaka ni o koya na Dauniveivuke. Koya sa vakadeitaka ni o koya na tiko vata kei keda ena veigauna. Da lagata tale mada vakadua na sere qo. Jesus is the Messiah. O koya sa tu cake, o koya sa tiko mai lomalagi, o koya na noda Tui, o koya na noda Turaga, na noda Kalou. Da vakarokorokotaki koya ena yakavi vinaka nikua. He became sin who knew no sin, that we might become his righteousness. He humbled himself and carried the cross. Love so amazing, yes, Lord. Love so amazing, Jesus, Jesus Messiah. Hallelujah. The name above all. Yes, Lord, blessed Redeemer, glory, Emmanuel, rescue for sinner, the rescue for sinner. Yes, Lord, from heaven, Jesus Messiah, Jesus Messiah. Oh, Lord of all. Sing it again, Jesus Messiah. Jesus Messiah, oh, a name above all. Yes, Lord, blessed Redeemer, Emmanuel, Emmanuel, hallelujah, the rescue for sinner, hallelujah, the ransom from heaven, Jesus Messiah, Jesus Messiah, glory, Lord of all, Jesus Messiah, Jesus Messiah, He's the Lord of all, Jesus Messiah, Jesus Messiah, glory, Lord of all. Hallelujah. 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 We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Yes, yes, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, we magnify your name, Jesus. We bless your mighty name, Jesus. The name that is above every other name. The name of Jesus. The name of Jesus. Jesus, Jesus. Hallelujah. Na yaca i Jisu. Oh, me rokovi. Ko ni laveti na Kalou, me laveti. Oh, na yaca tavi mai cuva. Hallelujah. Hallelujah. Na yaca i Jisu. Yes, Lord. Me rokovi. Kacoka. Io, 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 io. Me laveti. Mo ni laveti na Kalou. Na yaca talei. Mai na masuta. O, ni sa Kalou. Me vakacerecerei, io. Me vakacerecerei. Karabashindaria larabo. Na yaca i Jisu. Mo ni rokovi na Kalou. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. O, na Kalou. Me laveti, mo ni laveti na Kalou. Na yaca talei. Yes, Lord. Mai luva masu. Mai cuva masuta, o, mai cuva masuta. Hallelujah. Ni sa Kalou. Hallelujah. Mai cuva masuta. Glory. Ni sa Kalou. Keimami na via vakamudu, o, hallelujah. Au na vakamudu, o, ki vei Jisu, o, ena levu ni nona loloma, au na glory. Laveta cake na liga. Da vakarokorokotaka na noda Kalou. Au na vakamudu. O koya sa tiko. Au na vakamudu, o, ki vei Jisu, o, ena levu ni nona loloma, au na Jisu. Me nona ga na cecere. Hallelujah. Me nona ga na cecere. Nomuni na cecere. Nona ga na roko. Nomuni na lagilagi. Nona ga na lagilagi. Au na dau seretaka na yaca i Jisu. Me nona na lagilagi. Me nona na lagilagi. Tukuna mai koya, Turaga, e nomuni, e nomuni. Me nona ga na cecere. Hallelujah. Me nona ga na roko. Nomuni na lagilagi na Kalou. Nona ga na lagilagi. Au na dau seretaka na yaca i Jisu. Keimami na vakamudu, o, hallelujah. Au na vakamudu, o, Imanueli, o koya sa tiko vata kei keda ena gauna sara ga oqo. Gole cava mada na veika o lako curuma mai na loma ni macawa. Gole cava na veika e drakidrakita ni bula o lako curuma mai. Da mai vakarokorokotaka na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Blessed be the name. Blessed be your name. Blessed be your name. Ko ni cecere, ko ni cecere, ko ni cecere na neimami Kalou. Keimami vakarokorokotaki kemuni na Kalou. O na Kalou, na Kalou, na Kalou, na Kalou. E nomuni, e nomuni, e nomuni, e nomuni na cecere, e nomuni na lagilagi. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Da tiko na serau ni Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Da veiqaravi, da veiqaravi vua na noda Kalou ena yakavi vinaka. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve, you deserve the glory. Hallelujah. And the honor. Oh, Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy. Sing it again. You deserve the glory. You deserve the glory. Only you, Lord. Oh, as we lift our hands in worship, as we lift your holy name, for you are God, you do miracles so great, miracles so Yes, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory. Hallelujah. You deserve the glory. Woo. Hallelujah. And the honor. Lord, we lift our hands in worship. We lift our hands in worship. As we lift your holy name. You deserve the glory. Yes, Lord. Woo, hallelujah. We lift our hands in worship as we lift your holy. For you are great, you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Sing it again. For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Yes, Lord. There is no one else like you. Hallelujah. Turaga na neimami Kalou. Keimami wavu tu e matamuni na Kalou levu, na Kalou cecere. Yes, Lord. Na Kalou i lomalagi taucoko, na Kalou i vuravura oqo. Na Kalou Ko ni a digitaka mo ni solia na nomuni bula, ni solia na veika kece e tu vei kemuni. Mo ni lako sobu mai, mo ni mai lia tamata, me rawa kina vei keimami. Rawa kina vei keimami na bula ena yakavi vinaka nikua. Ra bula na neimami matavuvale, e bula o ira na neimami lalai. Keimami bula vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni nanumi keimami. Nikua keimami seretaka tiko na kena sa lala na nomuni bulubulu. Vakataudeitaki kina na yalo i keimami. Sega ni ka wale na neimami vakabauta. Sega ni ka wale na neimami ni cola i vua. Sega ni ka wale na neimami muria voli na we ni yavamuni Jisu. Ni o kemuni, o kemuni o ni yalataka vei keimami. Ni na tiko ga vata kei keimami ka sega ni mudu. Vinaka vakalevu na nomuni serau. E a vala tiko na keimami maliwa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. Keimami cabora yani vei kemuni na neimami soqoni. Cabora yani vei kemuni na veika kece keimami na varau vakaitavitaki keimami kina ena yakavi oqo. Na neimami Kalou, ni vakalougatataka, ni lumuta, ni vosa vei keimami, ni veicakacaka ki na yalo i keimami. O ira na neimami vulagi e tiko vata kei keimami, o ira na vakarorogo tiko mai na biau ni livaliva ni live stream. Ni vakalougatataki keimami vakatautauvata ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Yalomuni Jiova, na nomuni buka waqa. Caudre tiko na keimami maliwa, caudre tiko ena mata ni yalo i keimami. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni Jisu, keimami vakarokorokotaka na nomuni lewa. Keimami vakarokorokotaka na veika vivinaka ko ni vakarautaka vei keimami ena Siga Tabu vinaka oqo na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni kauwai. Keimami rokova ka mi vosa vinakataka na veika kece ga oqo, sega na yaca tani. Na vuku ni yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Lululu vei koya dabe tiko e yasamu. Toro tale na nomu idabedabe na yakavi vinaka nikua. Na laga tiko vei keda e dua na tale ni sere mai vei ratou na matasere. Vakavakarau sara tiko mai na o ratou na dau tauri soli ena yakavi vinaka nikua. Tauri tiko vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Kerea meda tucake vata ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni o kalawa cake mai, kevaka o rawa me solia na nomu soli. Cabocabo ni soro ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Ra taro eso se kocei. Tukuna io, tukuna. Au sasava. I am redeemed, Lord. I am redeemed. vakamacalataka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veisotavi tiko kina neimami cakacaka, neimami bula na Kalou vakayadudua na Kalou. Keimami sega ni guilecavi ira na tauvimate na Kalou ena yakavi ni siga nikua, ka kaciva kina na mawe ni kemuni kuita. Keimami sa vakabulai kina na Kalou. Na marama oya, na turaga oya na Kalou, koya beka e lako curuma tiko na dredre na Kalou. Ia ena yakavi ni siga nikua keimami duri na Kalou, me keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou. Sa druka na meca, sa druka o mate. Ko ni sa qaqa na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua keimami laveti kemuni vakadua tale na Kalou. Ni sa dodonu me nomuni ga na rokovi. Ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Haleluya. Keimami masu na Kalou vei ira kece na luvemuni era tiko na mataka ni siga nikua. Haleluya. Vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai na live stream na Kalou. Keimami sa cabora vata na neimami yau na Kalou, neimami gauna vei kemuni na Kalou. Na vakataotioti ni gauna oqo, vinaka vakalevu Turaga, keimami mai vakasuka ga vei kemuni na cecere, na veika ko ni vakalougatataki keimami kina. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka ko ni na solia vei ira na se bera tiko ni cakacaka, ko ni na solia na cakacaka na Kalou. Na cakacaka e sau laivi na Kalou, me na rokovi ga kina na yacamuni. Ena yakavi ni siga nikua na Kalou, vinaka vakalevu ira na mai soli na Kalou. Era mai dodoliga na Kalou, me baleta kina na nomuni cakacaka na Kalou, na nomuni matanitu, me na vakarokorokotaki ga na yacamuni. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua, ko gona keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere. O na vo ni soqoni oqo na Kalou, keimami sa vakalesuya ga vei kemuni na lagilagi. Vei ira na tiko vakadua, tiko vakarua na Kalou, na siga levu ni siga nikua. Keimami sa masu na Kalou, ka sobuta nomuni veivakalougatataki kina na nodra bula na Kalou. Keimami kaciva tale ga na nomuni dra na Kalou, me sobuti ira Turaga na yakavi ni siga nikua. Sobuti keimami vakatautauvata na nomuni dra na Kalou, me na vakarokorokotaki ga na yacamuni na Kalou. Keimami sega tale ni guilecava, dou guilecava na Kalou na soli ni Sunday school. Keimami sa cabora tale ga vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni na vakalougatataka vei ira na solisoli, era dau soli ka na Kalou. Era dau sega ni guilecavi kemuni na Kalou, me ra dodoliga na Kalou. Ni vakalougatataki ira na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Me na vakasukai tiko ga vei kemuni na cecere. Vakasukai tiko ga vei kemuni na lagilagi na Kalou. Haleluya, mo ni rokovi, haleluya, keimami na qarauna me cecere tiko ga na yacamuni. Keimami masu sega i sara na tani, yacamuni ga Jisu, ka iVakabula dina duadua ga. Amen. Emeni, emeni. Laga tale tiko vei keda na sere, Au sa Savai. Na vakavakarau tiko yani na itavi tarava da na varau toro yani na sakaramede ena yakavi nikua. Au sa savai, au voli edaidai, Jisu veisautaki au. Io, ra taro eso se kucili. Tukuna, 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 au sa, I am redeemed, O Lord, I am redeemed, I'm bought with the price. Hallelujah, Jesus have changed my whole life. If anybody asks you, if anybody asks you, oh, just who I am, tell them, tell them, tell them, Lord, I am redeemed. If anybody asks you, Lord, if anybody asks you, Lord, just who I am, Lord, tell them, hallelujah, I am redeemed. Amen. Tiko e mataqu na tepeli ni Turaga. This is the Lord's Soqo ni lotu vei keda, eda sa vakabauti koya ka da qaravi koya. Ena tepeli ni Turaga oqo e tiko kina na madrai ka dusia na yagona. Ka dau viraki ena vukuda, ka vaka kina na waini, ka dusia na nona dra ka liviraki. Ia eda vakasalataki, me vaka era vakasalataki mai Korinica ena veivakadodonutaki, veivakasalataki nei Paula, me ra qarauna na nodra vakayagataka na tepeli ni Turaga, na ka e tu kina. Kaya vei keda na iVola Tabu me ra doka na tepeli ni Turaga. Hallelujah. They should show respect. Amen. Kena ikarua, me dui dikevi koya na tamata vakataki koya. Let each person examine one's life. Ni o na dikevi iko, na dikeva o na tu na ivalavala ca. Tu na ka iko cavuta. Tu na ka o vakananuma. Ni bera ni o dodoliga, vakatusai iko mada vua na Turaga. Me savasava na yalomu, me savasava na nomu bula, me savasava na ligamu, me savasava na nomu bula taucoko ni o bera ni o vakayagataka na ka e vakarautaka na Turaga me baleti keda, me baleta na noda kaukauwa, me baleta na noda bula vuavuai, me baleta na noda bula voleka ki vua na Turaga. Amen. Na yagona ka soli ka solia taucoko sara ga. Sega ni solia vakatikina, sega ni taura tale e dua, solia taucoko, vakamavoataki, warolaki. Au a cavuta ni a kainaki ni 39 na iwaro e lako vua ka dusi tiko e 30 na mate e tu e vuravura edaidai, me baleta na noda, koya e veivakaleqai tiko edaidai. Kevaka o tauvimate tiko, haleluya, mate tale ga na Turaga, warolaki ena vuku ni tauvimate, ena vuku ni noda bula. Amen. Vakadavai na nona dra, haleluya, liviraki, soli me bokoci kina na noda ivalavala ca edaidai. Ka lako koya me lai tau vua na totogi, ka dodonu mo ciqoma o iko ni o tamata ivalavala ca ka tamata druka. E tiko i ke na kaukauwa, e tiko i ke na veiwekani, e tiko i ke na bula voleka. Ia dikevi iko mada edaidai. Au kerea meda na cuva ki sobu ena masu ena yakavi nikua, ni bera ni cabori vei keda. Au kerea tale ga mo vakatusai iko ena mata ni Turaga, kaya vei keda na iVola Tabu, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Brother Joe ena kauti keda vua na Kalou ena masu, masulaki keda ka cabora tale ga na ka, na tepeli ni Turaga e matada. Hallelujah. Thank you, Lord. Keimami tacake vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu nikua. Vakavinavinaka vakalevu Turaga na siga edaidai na nomuni loloma. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga na nomuni dra, na madrali Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma Turaga. Vinaka vakalevu na dina Turaga. Vinaka vakalevu na dra Turaga, tili mai kauveilatai Turaga, me rawa kina na bula Turaga. Keimami vakadonui Turaga, me keimami luvemuni Turaga, ena veigauna kece ga Turaga. Keimami vakaio tale ga na muri kemuni Turaga na siga edaidai. Na Kalou ni vosota neimami malumalumu, vosota na veidraki ni bula keimami lako curuma Turaga. Tamaqu, kemuni kilai keimami vakavinaka Turaga. Neimami dabe, neimami davo sobu, na vanua keimami tu kina, na vanua keimami lakova na Kalou. Kemuni sa kilai mai, kemuni kila vinaka Turaga. Vinaka vakalevu na veika kece kemuni veivakarautaki Turaga na siga edaidai Turaga. Tamaqu, au masu Turaga ni kemuni na veivakalougatataki Turaga. Au masu ni kemuni na veivakabulai Turaga na siga edaidai Turaga. Na nomuni dra Turaga e tiri ena siga edaidai Turaga. Me rawa vei keimami Turaga me bula Turaga. Me rawa me keimami vakaio vei kemuni. Me keimami muri kemuni tu ga ena veigauna kece ga ena draki ni bula. Se vinaka se ca Turaga. Se vakacava na veidraki loaloa ni bula keimami lako curuma Turaga, keimami na vakaio tu ga vei kemuni. Vakacava na veika e koto mai vuravura Turaga. Vakacava na veika e sologi keimami ena draki ni vuravura na Kalou. Me keimami muri kemuni tu ga Turaga, me keimami vakaio tu ga vei kemuni. Baleta kemuni na neimami vu ni bula. Kemuni na neimami dina, ni vakadinadina ni bula ena veigauna taucoko ga Turaga. Kemuni na valu tu ga ena vuku i keimami na Kalou. O kemuni na duri tu ga vata kei keimami ena veigauna taucoko ga Turaga. Vinaka vakalevu na veiyalo Turaga na siga edaidai. Era na ciqoma Turaga na wai oqo na Kalou. Na nomuni yago, na yago vakalomalagi na Kalou. Me ra sotavi yadudua Turaga. O ira na tauvimate me ra vakabulai. O ira era vaqara Turaga na bula me ra vakacegui mai vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na veika kece oqo na Kalou. Me laveti, me vosa vinakataki ena vuku ni yacamuni. Jisu neimami isoro, keimami duadua ga. Amen, amen, amen. Na wilika tale vei keda e dua na tikina mai na iVola Tabu me rawa ni vakadeitaki keda tiko ena noda vakayagataka na tepeli ni Turaga oqo, na Aisea na kena wase 53. Isaiah chapter 53. I will commence reading from verse 4 and verse 5. I will read two verses from Isaiah 53. The death of Jesus was prophesied in the Old Testament by Isaiah the prophet, and this is what was prophesied. And what was prophesied, Amen. It was actually what happened to Christ, or it happened to the Lord Jesus Christ. Yeah? Yet it was our weaknesses he carried. So that's one thing he carried. All our weaknesses. It was our sorrows that weighed him down. These are the sorrows of the people, of humanity. And we thought his troubles were a punishment from God. That is what the people think. A punishment for his own sins. But he was pierced for our rebellion. This is what happened to him. The soldiers, they pierced his body. Amen. It was because of our rebellion. Crushed for our sins. No person is without sin. And he was crushed for all our sins. He was beaten so we could be whole. Amen. He was whipped so we could be healed. Amen. He was whipped so we could be healed. Those are the things that happened to the Lord at the cross. And as we are about to partake of the Lord's table, Paul told the believers at Corinthians that we do this in remembrance of him. We do this in remembrance. I've just read to you from Isaiah what happened to him. Put that in your mind, what he took, what he bared, what he went through. It was because of you. It was because of me. It was because of your sin. It was because of your sorrow. It was because of your sins. It was because of your disease, weakness, whatever. Hallelujah. He took it all at the cross so that you can be helped. Hallelujah. In times of trouble, as you go through, amen, we can be saved, we can be cleansed, we can be healed today. Amen. Praise the Lord. So we will give out the bread, symbolizing the body, his body, and also the wine, amen, signifying, symbolizing the blood of Jesus. Amen. We are all invited Hallelujah. to partake today. We do this in remembrance of our Lord, the Lord Jesus Christ. Ia na kau ga koya, ia na kau ga koya, au doka tu oqo. Haleluya, mate kina na Karisito. Au na taura, au na taura na kauveilatai. Haleluya. Au doka ga, io, au doka ga na kauveilatai. Io, ni a duri e Lewe levu, rabeca, haleluya. Lewe levu, rabeca na kauveilatai. Io, sa ka tale, sa ka tale kina. Rube kina ko Jisu, o, rube kina ko Jisu na Kalou. Ka mai mate, ka mai mate, io, au na taura, io, au na taura na kauvera. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na iyau kece. Glory, glory, glory. Au doka ga na kauvera. Io, ni a duri e Ki na kauveilatai, au na dina ka dei. Ki na kauveilatai, au na dina ka dei. Kena leqa au vosota ga. Hallelujah. Vosota. Ia niu sa na kacivi, o, ia niu sa na kacivi. O, hallelujah, tiko ka, ia ka marau. Au na taura na kauveilatai, au na taura na kauveilatai. Hallelujah. O, au na iyau kece. Keimami doka na kauveilatai, o, doka ga na kauveilatai. O, ni a duri e Amen. Hallelujah. Au kerea meda na tucake taucoko, let's all stand. If you can declare today, that you honor Yes. the Lord's table. Just make a declaration. Because we have been asked by the scripture, meda kana, meda gunu, meda doka. Amen. I want you to make a declaration to the Lord. I really honor what you did. I treasure what you did. It was for me. It was for my sins. It was for my weaknesses. It was more for my wrongdoing. You did it all, Jesus. And I'm so glad, and I believe all what you did at the cross. If you can just say something along those lines for your healing also. Just make a declaration. Just make a proclamation. Amen. Please go ahead. Don't eat it yet. Don't drink it yet. But make a declaration first that you honor what he Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. I will ask all for us to eat the bread and also drink the cup and give thanks to the Lord by doing so. You are proclaiming his death, his resurrection, and his coming back. And give him thanks, give him praise, give Jesus praise and thanks. Hallelujah. Today, as we partake from the Lord's table. I want you to thank the Lord. Amen. Give him praise. Cavuta eso na vosa vinaka. Vosa kilikili. Vosa ni vakamolimoli. Amen. Father God, we are so blessed today. We are blessed because of your table, the Lord's table. We thank you for the provisions that are there. Hallelujah. At your table. It is for our healing. It is for our salvation. It is for our resurrection. It is for our blessing. Hallelujah, hallelujah. It is for, hallelujah, for our health. We thank you for divine health. We thank you for healing today, Lord Jesus. You bear it all on the cross, and we are blessed people. We are children of the Most High God. We are joint heirs with Christ Jesus. Thank you for, hallelujah, for what you did at Calvary for us, Lord Jesus. You did it because you loved us. You cared for us, oh God. And we receive salvation. We receive sanctification. We receive resurrection. Hallelujah. We receive the blessed life. We receive everlasting life, eternal life. We thank you, Father, that our names are written in heaven. Hallelujah. We are on our way to heaven. We proclaim, hallelujah, the Lord's death, hallelujah, his resurrection, and his coming back to take the church, to take the believers. We are excited, Lord. Hallelujah. We're looking forward. Thank you for ministering to your people today by your blood, through your blood. Amen. Through the power of the blood of Jesus, I declare healing. I declare healing to those that are sick in body. In Jesus' mighty name, I declare salvation. Hallelujah. I declare salvation. I declare the born again experience through the Holy Spirit and through the blood. I release your blessing. I release your anointing. I release your power. I release your salvation upon your people today. Yes, Lord. Yes, Lord. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Vinaka vakalevu na veivakavutuniyautaki. Hallelujah. Ko ni a vakadravudravuataki kemuni. You made yourself poor so that we can be rich. Hallelujah. We are excited about, hallelujah, the quality of life that you have given to us, oh God. Na vutuniyau vakayalo, na vutuniyau vakayago, na vutuniyau ni ka vakailavo, na vutuniyau ni bula vinaka, na vutuniyau ni vakacegu, na vutuniyau ni reki. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Keimami sa vakavinavinakataka na mawe ni kemuni kuita, Turaga Jisu. Sa drodro kina vakayauyau vei keimami na veivakabulai ena tauvimate. Lord, there's those that are going through difficult times. Hallelujah. Minister to them right now. Bring about favor. Bring about reconciliation. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Ni bula edaidai, keimami na bula vaka tale ga kina. Kemuni na neimami bete levu. Hallelujah. Ko ni sa tiko mai lomalagi, nomuni veimasulaki edaidai kei na veigauna sa tu mai liu na Kalou. Hallelujah. Ena yaco kina na bula kaukauwa vei keimami. Ena yaco kina na bula qaqa. Ena yaco kina na breakthrough. Ena yaco kina na sautu vei keimami. Thank you for your prayers, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you for the outpouring of your Holy Spirit. Hallelujah. Greater is he that is in us than he that is in the world. We declare that we are the temple of the Holy Spirit, and out of our belly shall flow rivers of living water. Thank you for the rivers. Thank you for the rivers of life. Thank you for the rivers of healing. Thank you for the rivers of restoration. In the name of Jesus, thank you for the rivers of your glory. Rivers of peace, rivers of joy, rivers of power. And let it flow, let it flow, let it flow. Thank you for the angelic hosts that are here with us. Thank you for the ministering angels, oh God. Hallelujah. Minister to your people, hallelujah. In the name of Jesus. Kauta mai na bula veivakalougatataki. O ira na agilosi, oba vakaoba. Hallelujah. Mera mai veiqaravi vei ira na luvemuni edaidai. Vinaka vakalevu na buka waqa ni Penitiko. Haleluya. Keimami sa tamata buka waqa. Ni sa neimami Kalou, sa Kalou buka waqa ko koya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Lord. Cakacaka ni tevoro, cakacaka ni butobuto, au sa vagalalataka, haleluya, ena yaca i Jisu vei ira na luvemuni edaidai. Ni lako tani, haleluya. Sa sega na nomuni tikina ena neimami bula, sega na nomuni tikina loma ni vale oqo, sega na nomuni tikina ena neimami matavuvale, sega na nomuni tikina ena vanua ni neimami cakacaka. We are surrounded by the glory. We are surrounded by the angelic host. We are surrounded by the presence. We are surrounded by the goodness of God and the favor of the Most High God. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. O, me nomuni Jiova na lagilagi. Father God, we worship you, give you all our praises, oh God. Hallelujah. Thank you for the forgiveness of all our sins today. We are washed and purified. Hallelujah. Made whole by the blood, by the blood, the blood of the Lamb of God. Hallelujah. The precious blood. Nomuni kina Jiova na lagilagi. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena yakavi ni siga nidai, vakalougatataki kemuni, vakalougatataki keda na Turaga. Amen. Na bilo qori sa, that's disposable cup, eh? Hallelujah. Sa tucake, haleluya. Sa tucake, haleluya. Sa tucake, haleluya. Jisu sa tucake mai. Sa tucake, haleluya. Glory. Sa tucake, haleluya. Oh, sa tucake, haleluya. Jisu sa tucake mai. Sa tucake, sa tucake. Jisu sa tucake. Tukutuku rekitaki, tukutuku rekitaki. Kacivaki, kacivaki me ki. Sa tucake, sa tucake, haleluya. Sa tucake, haleluya. Sa tucake, haleluya. Haleluya, Jisu sa tucake mai. Sa tucake, vesu bogi tolu ga, vesu bogi tolu. Vatu levu sa dregati, u sa dre, sa ka wale ga vua, wale ga vua. Sa tucake o, sa tucake, haleluya, sa tucake, haleluya, sa tucake, haleluya. Jisu sa tucake ga, sa tucake, meda marau kece ga, marau kece. Lomalagi sa dolavi, lomalagi. Soli me noda ga, soli me noda. Sa tucake, sa tucake, haleluya, glory. Tucake, haleluya, sa tucake, haleluya, Jisu sa tucake ga. Vakabauta ni da marau tiko. Da mai qarava na Kalou, eda vakasausau, eda lagasere, da vagolea kece tiko ga ki vua na Turaga koya e tiko vata kei keda, koya e vakaraici keda, koya e wanonovi keda, koya e kilai keda, koya e ciqoma tale ga na ka e caka yani vua. Amen. Praise the Lord. So when you do it, make sure you're sincere about it. Make sure you are joyful about it. Amen. Because you're doing it unto the Lord. Amen. Raica koya na ivi kei na uto, na vakasama kei na vakanananu. Praise the Lord. Au veikidavaki vei keda vakayanuyanu. I wanna greet each and every one in the name of Jesus. Kidavaki na vulagi, kidavaki na iTaukei, kidavaki taucoko, ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Amen. I wanna welcome Sister Hannah. Amen. participate with us. Amen. Praise the Lord. It's a joy to have you here with us, and it is our prayer that God will bless you. You got a beautiful name, Hannah. Amen. God bless you. She's from San Jose. Amen. And also those that are here, kemuni taucoko ni tiko qo, Tawake, kidavaki tiko. Praise the Lord. Nona dana vakasausau vei Tawake. Praise the Lord. Kidavaki tale tiko ga o Lia. Dana vakasausau vei Lia. Amen. Kidavaki tale tiko ga o Kesa. Dana vakasausau vei Kesa. Glory. Praise the Lord. Kidavaki tale tiko ga o Vini. Dana vakasausau vei Vini. Praise the Lord. Kidavaki tale tiko ga na nona lewe ni vale o Vini. Io, amen. Hallelujah. Amen. Tui Vaga, hallelujah. Kidavaki tiko ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Amen. Masu na veivakalougatataki tiko ga na Turaga. Vakakina vei iratou na praise and worship, dou dana vakasausau vei iratou. Hallelujah. Amen. Bauta ni o Kini tale ga, e? Io, io, praise the Lord. Bauta ni rai ni vaqo e taba oti vua na duru. Amen. Kidavaki Kini tiko. Ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Vakakina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au veikidavaki tiko yani. Hallelujah. Ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu, mo ni kalougata. Mo ni sautu tiko na nomuni veiqaravi. Vakalougatataki kemuni tiko na Turaga. Amen. It's Resurrection Sunday today, eh? Amen. We're so thankful to the Lord. Amen. Amen. Sa lala na ibulubulu. Oh, hallelujah. Sa tu cake na Turaga. Hallelujah. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya na Turaga o Jisu, au vakabauta na imatai ni Korinica, o iko bulubulu, vei na nomu mate gaga, eh? O iko mate, sa i vei na nomu gumatua? Amen. Baleta na cava? Ni sa vakamalumalumutaka na Kalou. God has defeated death and the grave. Raica? Na tamata e dau rerevaka na mate. People, they are afraid of death. Baleta ni da sega ni kila na ka e tiko ena taudaku ni mate. We don't know. There's another life after death, and that's why people are fearful. But serving Jesus gives you assurance that, amen, you can go through death. Death is just a doorway to a better life. Amen. Ya na vuna e kaya kina, o iko mate, o iko bulubulu, vei na nomu gumatua, vei na nomu kaukauwa, ni sa vakamalumalumutaka na Kalou mai lomalagi, ni sa turu cake tale na Turaga ko Jisu mai na mate. Amen. Eda mai vakananuma tiko qo. Rawa kina vei keda na tu cake tale ga mai na mate. Veika ga me kacivaki vei keda. Ena oti ga qo na qai dua na nona tukuni yalo o Sister Kesa. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni Siga Tabu ena macawa sa oti, na Palm Sunday. Vei kemudou na komiti ni Sunday School, vei kemudou na cicivaka tiko, ka vaka kina vei kemuni na lewe ni Sunday School. Amen. Vakavinavinakataki na nodra vakaitavi, ka vaka kina na veitokoni e vakayacori tiko vei ira kei na veimasulaki taucoko. Amen. Vakavinavinakataki na nodra vakaitavi vinaka ena Siga Tabu sa oti. Na lolo kei na masu sa ra vakarau tekivu. Praise the Lord, e? Mataka sara ga. Praise the Lord. Nikua tavolaka sara vakaveitalia. Sa da na lako na 50 day fast, e? E vasu tolu tu ga na noda lolo. So I wanna remind everyone, e? Yalodina mai kina, yalodina mai kina. Praise the Lord, e? Koya iko break na tolu, e sa gunu wai tu ga mai. Qai lai break na ono, gunu wai tu ga mai. Ia kevaka o liquid, liquid tiko, e? Praise the Lord, right throughout, e? Amen? Me yacova na 50 na siga. Tekivu from nimataka, me yacova na 50 na siga. O ni na taroga, na cava e 50 kina? 50 baleta ya me yacova na siga ni Penitiko, e? Siga ni Penitiko. Ya sara ga na ka e yaco mai na gauna ni tu cake tale, kau cake kina na Turaga o Jisu. Siga ni Penitiko, 50 na siga, sovaraki na Yalo Tabu mai Jerusalemi, na tabavale e cake. Sucu kina na isoqosoqo lewe ni lotu. The church was birthed from that day until now. Sucu ena cakacaka na Yalo Tabu, na kena sovaraki mai na Yalona na Kalou vei keda vakayadudua. Amen? Eda na sasaga taucoko kina. Qase, gone, ka vaka kina vei kemuni na cauravou, e? Na noda iulutaga ga ni lolo, e sa wase tolu tu ga, e? Dua, na nodra vakabulai mai na yalo. Da lolovaka tiko na veivakabulai, na vakabulai na yalo. Sa gole ga na kai Viti na dui kaikai era tu qo, Amerika, vuravura, mai Viti. Hallelujah. We are fasting for the salvation of people. Amen. Kena ikarua, na revival, veivakabulabulataki vei iko, veivakabulabulataki na isoqosoqo lewe ni na bula savasava ena mata ni Kalou, e? Bula savasava, da lolovaka na bula savasava. Dua na ka au na vinakata vei kemuni, ni da sa tiko ga ena yasana savasava, ena yasana vinaka duadua, ena yasana ni Kalou. Veitalia eda lewe vica tiko, ka da savasava tiko, hallelujah, we are the majority. Woo! Hallelujah. We call the shots. E rawa ni ra lelevu tiko, mo soka tiko. Oh, hallelujah. Na lako ga ni na tevoro vaqeti. Boom. Ra ga e liu o Winston. Ra ga e ta China ga. E? Ia ni da sa tiko na savasava, na Kalou ena tokona na bula savasava ena veigauna taucoko. Amen. Holiness, holiness, holiness. E? Kaya na iVola Tabu, dou savasava me vaka kau sa savasava. Praise the Lord. Noda bula, na isoqosoqo lewe ni lotu, ka vaka kina me dewa yani na bula savasava vei ira na tamata kece ga, e? Kena ikava ni ka mo lolovaka na nomu gagadre kei na nomu sasaga, biuta ena sasaga taucoko oqo. Biuta taucoko kina na nomu lolo kei na nomu gagadre taucoko. Biuta kina, hallelujah, lolovaka, masulaka, wili Vola Tabu, vakalevu, oqo e dua na gauna vinaka vei keda me yacova na siga ni Penitiko. Eda na lai Penitiko tiko e Sacramento. Amen. To New Horizon. Amen. Eda na qai veitalanoa tiko yani ni sa voleka tiko mai na kena siga, e? Macawa mai qo, ena sega ni caka i ke na lotu. Baci caka tale na livaliva i ke. Next Sunday we will not have church here. So we'll try and look for a place. If we don't look for a place, we'll tell you where to go next Sunday, eh? Okay? So let's be hopeful that we will find a place meda veiqaravi kina. Qai sema tiko ga mai, me na qai caka yani na veitaratara, eh? Ratou sa tukuna qo sa kena iotioti. Ia da sa nuitaka tiko ya, sa na kena iotioti, me kakua ni mai interrupt tiko vaqo na noda tiko i ke, na noda lotu tiko i ke. That is for next Sunday, eh? Siga Vakarauwai na vakayagataki tiko ga na facility qo, ratou na bose kina na matabose ni tuirara, vaka kina na oti na lotu qo, kemudou na komiti ni WM, me dua na nomudou bose, ena oti na lotu. Amen. O ratou na youth ratou vakaitavi? Okay. Sa na gole cake mai o Sister Kesa me mai dua na nona tukuni yalo. Na oti sara ga ya, ratou sa na vakaitavi vei keda na youth ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Sister Kesa, gole cake mai, mai dua na nomu tukuni yalo. Praise the Lord. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki na Kalou levu oqo ena siga vinaka nikua. Ni rawa niu tiko rawa ena lotu nikua. Au rogoca tiko na sere, tarai au tiko vakalevu na sere na siga nikua. Au vakadinadinataka tiko ga na Kalou oqo. If people can say no, my God can say yes. Ka vaka na Same na kena wase 46, tikina e 10, he says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." And we know that this God reigns. He is the head of every authority, of every rulers. Au via tucake ga na yakavi nikua meu wasea ga vakalailai na ka e yaco vei au na immigration department na gauna au sa lai rogoci kina na noqu kisi. It was my final hearing. Au raica kina na kaukauwa ni Kalou. Ni da masulaka tiko mai dua na ka, ena gauna balavu da masulaka tiko mai kina, God will provide. If he's gonna take you from this far, he will take you through. No matter what Trump says, no matter whoever says, when God says yes, no man can close that door. 22 ni siga ni vula o February. Siga Lotulevu ya. O yau na noqu kisi sa dodonu me qai rogoci na 2020. Somehow, sa vula o January, sa vakau mai vei au na ivola that my court hearing, my last final hearing, will be held on the 22nd of Feb. Au sa masulaka, au Turaga, au sega ni kila na cava oqo. Au sa qiri vei luvequ tagane, au sa tukuna vua, "Boy, my final hearing will be on the 22nd of Feb." Sa tukuna mai o koya, "Mum, you want me to be there?" Au sa vaqo, "Io, lako mai." Keirau a novunovuci tiko me vuka mai o koya na siga Lotulevu ga, rogoci noqu kisi me vuka lesu tale o koya na weekend. Sa siga Moniti, sasaga o koya me dua na nona tikite. Flights were all fully booked. Sa qai tukuna vaqo o koya vei au, "Mummy, how about if I can come on Tuesday? Au lai tiko vata kei iko Lotulevu me qai rogoci noqu kisi." "Okay, book your ticket." Vuka mai o koya mai LA, sobu mai, lako mai Vukelulu. Keirau sega ni kila na neirau lako ya. Keirau lai briefing ruarua. Ke kevaka e so vei kemuni sa lako oti na immigration department me rogoci nona kisi, me na brief-taki vavinaka ni bera ni yaco na veilewai ena Siga Lotulevu. Sa tukuni tiko vei keirau, you have to be very careful 'cause there'll be two government attorneys. They can be very harsh, they can be very nasty because they don't want you to stay here. They want you to go back home. Ni sa ra taro mai, qarauna na sau ni nomu taro. Me kakua ni, e rawa ni dua ga na taro, e rawa ni rau taroga ruarua mai, but in a different way. E vaya na veika e sa tukuni tiko vei keirau na Siga Vukelulu. Sa lako tiko na veivosaki ya, keirau sa lako mai siga bogi ni Vukelulu. Sa keitou mai lotu tiko vale cakacaka. Sa qai tukuna vaqo o koya, nona vosa ga qai tukuna o koya, "Mummy, you have to know your purpose over here." Oti ya sa Siga Lotulevu keirau sa gole. Me 1 na kaloko rogoci noqu kisi. It was from 1 o'clock to 4 o'clock in the afternoon. Sa keirau lai brief tale na mataka lailai ni Lotulevu. Sa tukuna vaqo vei keirau na loya, drau lako drau lai vasigalevu, by 12:45, drau tiko tale i ke. Au sa sega ni via vasigalevu, au sa vinakata mada ga me rogoci na noqu kisi. Me rawa ni oti, me oti yani. I wanted to know where God is taking me to. Keirau sa lai kana. Au sa sega ni mani vakaotia na kequ sandwich. Au sa tukuna vua na luvequ tagane, "Give it to the homeless people who are outside." Sa oti ya sa 1 na kaloko keitou sa gole. Sa voleka na 1 keitou sa gole. 1 na kaloko keitou sa curu yani. And when you go for your final hearing, sa o judge ga, rua na government attorneys, o iko. Ia na luvequ, ena qai vakatau vei iratou whether they want me to be there at that time or not. Baleta me, na veika keirau na veitalanoataka, o koya me na kakua ni kila, o yau tale ga mo na kua ni kila na ka ena lai tukuna o koya i loma. Duidui na taro ena tarogi mai. Sa na cakacaka ga i kea na Kalou, emeni? Keitou sa yaco yani, keirau se qai curu yani, sa duri tu o koya na government attorney, koya me tiko na loma ni immigration, na judge room, e? Keirau veiraiyaki, e dua tiko ga e tucake tiko. Sa lako mai o judge, sa tarogi gona i vei na kena ikarua, sa tukuna ni o koya e osooso. So there was only one government attorney that came on that day. Io, sa lako e noqu loya, sa lai me ra brief-taki ga vakalailai na kisi. Sa taroga sara mai o loya se na yacaqu, na veika kece ya, tukuna o koya, koya lako mai Viti. She's a Fijian, she's from Fiji. Qai vuki mai o koya na loya, qai tukuna vaqo vei keirau, "Hey, I've been to Fiji three times." Na ka e rawa ni cakava na Kalou, e? Rawa ni biuta mai na judge vinaka, na veika kece. If people say no, no. My God can say yes. Sa lako me lai rogoci na kisi. Sa raica tiko na kaloko, sa lako tiko. Au sa lai tukuni via muli, sa dabe na stand. Meu sa laveta cake na ligaqu e matau. Sa lako mai na taro. Sa lako mai na mataqu. Ia na noqu vakanananu, au sa biuta tu ga vua na Kalou ena siga ya. Turaga, you have brought me this far and I know that you will take me through. Hallelujah. Sa lako tiko na taro, sa lai oti na mava ni tolu. Sa tukuni vei au mo gole i tuba, me lako mai na luvequ tagane. Meu witness ga vakalailai o koya. Sa oti ya, sa oti na, au sa lai dabe i tuba, sa lako mai o koya me tarogi. Me otioti ni taro, qai tarogi vua na luvequ tagane qo, sa sega tale ni dua na taro me tarogi. "How tall are you?" Sa qai tukuna o koya, "I don't know how tall I am, but I can tell you how heavy I am." Io, da vakavinavinaka kina vua na Kalou, na veika e dau cakava na Kalou. Me da raica ga kina na nona lagilagi, na nona lagilagi, e? Ni sa tukuna o koya that he rules his universe, yes. He rules Trump and everybody else, e? Io. Sa lai five to four, sa round off mai o judge. Sa cavuti mai na veika kece dodonu me cavuti. Au sa vakadinadina bula tu nikua ni au sa kai Amerika. Amen. If God can do that to me, he can do that to anybody else, e? Amen. Na nomu dina ga vua na Kalou, ka vaka ga tukuna na talatala, na savasava. Na Kalou e kila na yalomu, e? Veitalia dou le rua se le tolu. O keitou mai vale cakacaka, dua tiko na neitou prayer box, mosea ga vakalailai. Keitou dau vola tiko na neitou tikini pepa, biu tiko kea na prayer request. Kecekece na prayer request. Dua na prayer request qo, se tu mai na, I think it was 8 years ago, na noqu prayer request qo, na ka ni green card. Sa mai yaco nikua. Ia, na noa sa mai yabaki 18 tale ga kina na noqu mai tu i Amerika. Amen. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi edaidai. Au laveta, au rokova na Kalou qo. He can do anything to anybody. Amen. Amen. Au na vakalesuya ga na lagilagi me nona ga na Kalou ena yakavi edaidai. Praise the Lord. Amen. Laveti tiko kina na Kalou, baleti tiko kina na noda bula, kevaka sa vakayacora ya, na vakayacora tale ga vei iko. Io. Ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Eda na Kerea sara na gauna oqo vei iratou na youth ni soqosoqo lewe ni lotu me ra lako mai, me ra mai vakaraitaka na ka ratou na via vakaraitaka. Dolava tiko ga na yalomu vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Vinaka, praise the Lord. Dua na skit lailai. We are just portraying a story from Mary Magdalene's point of view. Mary Magdalene was the most, I would say, luckiest woman alive that was one of the followers of Jesus, because although she was saved, she was the first one that met Jesus when he rose again. Amen? And keimami via vakatarakara tiko ga na point of view from her point of view, na mataka lailai ni siga ya, na nodratou sa lako tiko yani na group of women, me ratou lako tiko yani na bulubulu, me ratou lai raica na yago i Jisu, qai sa ratou dua tani tale na ka ratou raica na gauna ratou yaco yani kina. Okay, let us start. And when the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus, and Salome bought spices so that they might go to anoint Jesus' body. Very early on the first day of the week, just after sunrise, they were on their way to the tomb. And they asked each other, "Who will roll the stone away from the entrance of the tomb?" But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. And as they entered the tomb, they saw a young man dressed in a white robe sitting on the right side, and they were alarmed. "Don't be alarmed," he said. "You are looking for Jesus the Nazarene, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him." Noda na vakasausau. Noda na vakasausau, da vakavinavinaka ena vuku ni kena mai vakamatanataki tiko vei keda na tucake tale ni Turaga o Jisu. Ka dina. Hallelujah. It's not only a fact that Christ rose, it is the truth. Amen. Hallelujah. Ka dina. E a mate na Turaga, e a lala dina na nona ibulubulu. Da na rogoca sara nodratou special number na praise and worship ena yakavi nikua. Amen. Ni bera tiko ni da rogo ivunau, dua na sere qo me vakalougatataki kina na yaloda ena vuku ni Siga Tabu tucake tale ka da mai lotu tiko kina oqo. Blessed be the name. Hallelujah. Ei, sa tucake tale o koya. Yakavi ni siga nikua eda na sere oqo eda na kerea meda na laga vata taucoko. Lako vata na tukuni yalo nikua. Lako vata na veiqaravi ni siga nikua. Vaka tiko na kena chorus. Because he lives, we can face tomorrow. Ni bula tiko na Kalou, eda na yacova, eda na yaco yani tai. Hallelujah. God sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive. Hallelujah. He lived and died to buy my pardon. That empty grave is there to prove my Savior lives. Can we sing it all? Because he lives, oh, I can face tomorrow. Hallelujah. Because he lives, because my Jesus lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. Yes, Lord, and life is worth living just, hallelujah, because he lives. Can we sing it one more time, Lord? Because Hallelujah, la, la, bo. Can face tomorrow. Hallelujah, because my Jesus lives. Oh, all fear is gone because I know, I know He holds the future. Yes, Lord, yes, Lord, and life is worth living just because He, for the last time, because He lives. Oh, and the devotion that He can face tomorrow. My Jesus lives. All fear is gone. All fear is gone because, Lord, I know He holds the future. And life is worth living just, oh, because He, and life is worth, and life is worth the living. Glory, because He lives, and life is worth, and life is worth the living just because He lives. Amen, amen. I don't know, oh, bula, bula na tamata vakabauta. Eda vakabauta na Turaga ni sa bula ko koya. Eda na bula vaka tale ga kina ko keda vakayadudua. Vinaka vakalevu sara praise and worship. Eda na vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Dolava tiko na yalomu, vakarautaka tiko na yalomu. Brother Simi ena vakaitavi vei keda ena yakavi nikua. Amen. Vinaka vakalevu vei kemudou na praise and worship. All the my brother Simi ena mai vunau vei keda me vakalougatataki keda kina na Turaga. Vuki mada ga vei koya tiko e yasamu, tukuna, ei, sa tu cake tale o koya. Amen. Macawa sa oti da rogoca tiko na vunau na Joni. Wase 5, e? Nikua au na koti keda ga vakalailai tale i liu. Fast forward ga i liu, e? Joni 21. Joni 21. Au na wilika tu mada vei keda, e? Sa oti na veika oqo, sa qai vakaraitaka tale ko koya ko Jisu vei iratou na tisaipeli mai Taiperia. Ia ka vakaraitaka ko koya vaka oqo, eratou sa tiko vata ko Saimoni Pita kei Tomasi sa vakatokai ko Titimo, kei Nacanieli na kai Kena i Kalili, kei rau na luve i Sepete, a lewe rua tale na nona tisaipeli. Sa kaya vei iratou ko Saimoni Pita, au sa lako i qoli. Eratou sa kaya vua, edatou na lako tale ga kei iko. Eratou sa lako yani ka vodo sara, ka vodo sara na waqa. A sa sega ni rawa e dua dua ena bogi ko ya. Tikina e 4, ia ni sa qai mataka mai, sa tu mai matasawa ko Jisu. Ia sa sega ni kila ko koya, ko ira na tisaipeli, ni sa i Jisu. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, ragone, sa tu evei o kemudou, sa tu evei kemudou na kakana? Se segai. Era sa kaya vua, sa segai. Tikina e 6, sa kaya vei ira ko koya, dou viritaka na lawa ki na imatau ni waqa, ka dou na kunea kina. Era sa qai viritaka, a ra sa sega ni yavia rawa, ni sa ka levu sara na ika. Tikina e 7, a ka oqo sa kaya vei Pita na tisaipeli ko ya ka lomana ko Jisu, na turaga bagi oqo. Ni sa rogoca ko Saimoni Pita ni sa i koya na Turaga, sa vakasulumi koya ena nona icurucuru vakagonedau, ni sa luvawale, a sa rika ki wai. Tikina e 8, ia ko ira na tisaipeli, era sa lako ena waqa lailai, ni sa sega ni yawa na vanua, me vaka ga na katu e 50, a ra sa yarataka na lawa sa sinai ena ika. Tikina e 9, ia ni ra sa qai sobu ki vanua, era sa raica sa tu na qilaiso sa waqa tu, kei na ika sa tu kina, kei na madrai. Tikina e 10, sa kaya vei ira ko Jisu, kauta mai eso na ika dou sa qai rawata. Sa lako cake ko Saimoni Pita, ka yavia na lawa ki vanua, sa sinai ena ika lelevu, e 153. Ia ni sa ka levu vaka oqo, sa sega ni bote kina na lawa. Tikina e 12, sa kaya vei ira ko Jisu, dou mai katalau. Ia sa sega e dua vei ira na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, o cei ko i kemuni? Ni ra sa kila sa i koya na Turaga. Ni ra sa kila sa i koya na Turaga. Sa qai lako mai ko Jisu, ka taura na madrai kei na ika tale ga, ka solia vei ira. Sa i koya oqo na kena ikatolu ni gauna sa vakaraitaki koya kina ko Jisu vei ira na nona tisaipeli, ni sa tu cake tale mai na mate ko koya. Tikina e 15. Ni ra sa katalau oti, sa kaya vei Saimoni Pita ko Jisu, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai ko ira taucoko oqo, se segai? Sa kaya vua ko koya, io, na noqu Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko koya, vakani ira na noqu lami. Sa kaya tale vakarua vei koya, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au, se segai? Sa kaya vua ko koya, io, na Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko koya, vakatawa na noqu sipi. A sa kaya vakatolu vua, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au, se segai? Sa rarawa na loma i Pita ni sa kaya vakatolu vua ko koya, o sa lomani au, se segai? A sa kaya vua, kemuni na Turaga, ko ni sa kila na ka kece ga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko Jisu, vakani ira na noqu sipi. Haleluya. Na tikina au via vakadreta tiko vei kedatou na yakavi nikua na tikina e 15. Haleluya. Haleluya. Na yakavi ni siga nikua. Vakoto oqo na kena rorogo ena yakavi nikua. Ni sa katalau oti, sa kaya vei Saimoni Pita ko Jisu, Saimoni na luve i Jona, ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai o ira oqo? tikina na kena vakavalagi, au biuta tiko vaqo. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this?" Hallelujah. Na taro ya e tarogi tale tiko ga vei keda na yakavi ni siga nikua. Ni vakarau lako yani qo na lolo, hallelujah. Vakavinavinaka ni koto cake tiko mai na italatala baleta na kena kauwaitaki na yalo. Na kena vakasaqarai na yalo na yakavi ni siga nikua. Taroga tiko na Gone Turaga o Jisu vei Saimoni, "Saimoni, ko lomani au vakalevu ka vakalailai o ira oqo?" Soqosoqo lewe ni lotu, ko da lomani koya vakalevu ka vakalailai na ka eda taukena. Vakalailai na ka o maroroya tiko. Ka vakalailai na ka o lako curuma tiko. Tukuna, ei, brother Sim, sega ni rawa, baleta na ilavo oqo, keitou sa bula tiko kina vakamatavuvale. Baleta na ka kece oqo, keitou sa bula tiko kina vakamatavuvale. Na ka sara ga ya a sotava o Pita na gauna sa lai mate kina na Gone Turaga o Jisu. A kila tiko na Gone Turaga o Jisu. Niu raica tiko, niu vakawilika tiko na wase ni vola oqo, au kila na Gone Turaga, tukuna vaqo na nona vosa, na Turaga o Jisu sa talevi iratou vakatolu. Nona qai yadra mai qo, nona qai tucake mai qo na mate. Matai ni ka e vaqara o koya, o iratou na tisaipeli. E kila tiko na Gone Turaga o Jisu na value e tiko vei iratou. E kila tiko na Gone Turaga o Jisu na bula eratou sa lako curuma tiko na yakavi ni siga nikua. Haleluya. Koya ko taroga kina o koya vei Pita. Pita na luve i Saimoni. Haleluya. Ko lomani au ka vakalailai o ira oqo. Ena yakavi ni siga nikua. Me vukei keda na Kalou ena yakavi nikua. Vuqa na gauna keda vakayacora eso na ka. Haleluya. E mai yawa tale kina na noda veiwekani vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Baleta na cava? Sa levu noda lomana na ka ni vuravura oqo, ka lailai na noda lomana na Kalou levu oqo. Haleluya. Wasea tiko vei keitou o talatala na Vakaraubuka me baleta na iliuliu oqo o Pita. Haleluya. Ni ratou sa lako na ulunivanua me ratou lai masu, o koya e liutaki iratou tale me ratou lai moce. Savu tale na weli. Au vakasamataka na gauna a vakarau sa vakau vakavesu tiko na Gone Turaga o Jisu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Tukuna o Pita ena Maciu 26:33. Sa qai vosa ko Pita ka kaya vua, kevaka ena tarabe ko ira kece ga ena vukumuni, ko i au kau na sega ni tarabe. 34, sa qai kaya ko Jisu, au sa kaya vakaidina, au sa kaya vei iko, ena bogi ga edaidai, ni se sega ni tagi vakatolu na toa e liu, ko na cakitaki au. Haleluya. Da raica vinaka na bula nei Pita, na bula ni nona tokona na Kalou, na bula ni nona volekata. Eda raica tiko, eda kilai ke e dua na veiwekani e tiko vei rau ena yakavi ni siga nikua. Ia tukuna na nona vosa, ni bera ni tagi vakatolu na toa, Pita, o na cakitaki au. Lako wavoki tiko o Pita na gauna sa vesu kina na Gone Turaga o Jisu. Raici koya e dua na gone lailai. Ei! O iko ga o lako vata tiko kei Jisu. Au a raici kemuni ni o drau a veitalanoa tiko kei Jisu. Cava tukuna na Vola Tabu? Vosavosa o Pita vua na gone. Raica, tiko lo vakatotolo. E? Na yavaqu, e? Ena gusumu sara ga, e? E tukuni e ruru o Pita. E? Karakaraca koya na gone ya. Au sega ni kila na tamata qori. Haleluya. So na ivalavala ni lotu da vakayacora tu nikua, e vaka sara tu ga, e? Haleluya. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Dua vei iratou na tisaipeli, o koya e dau lomana ko Jisu, e kila vakadua, kila vakavinaka o koya. Ei, na Turaga e duri tu mai qori. Sa qai vakaraitaka o koya vei Pita. Haleluya. Tukuni sa qai dara na nona kote ni qoli o Pita me siro sobu i loma ni wai, me lai tavaka na Gone Turaga o Jisu. Haleluya. Na yakavi ni siga nikua. Haleluya. Da vakavinavinakataka, haleluya, na bula oqo. Au vakaulutagataka tiko na vunau oqo, it's time for comeback. God is planning for your comeback. God has a way to regain and restore. Hallelujah. Na veika o lako curuma. Hallelujah. Na veika o sotava tiko ena yakavi ni siga nikua. Kakua ni guilecava. O koya e voli iko. E voli iko lesu. E dua sa mai tu cake. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, a volia na noda bula, a volia na noda ivalavala ca. Haleluya. Da rogoca tiko na Sunday school, da vakatavulici tiko kina ena yakavi ni siga nikua, meda voli lesu tale, meda rawata na vanua e vinakata o koya ena yakavi ni siga nikua. Nona sauma lesu na taro o Pita, ka tukuna vua na Turaga o Jisu Karisito, vaka kina na noqu Lami. Haleluya. E dua na ka e tukuna ni ko lomani Jisu. Ia na ka dina e raica tiko na Gone Turaga oya, na nona soli koya taucoko o Pita. Taroga tiko o koya, Pita, au vinakata na nomu taucoko. Haleluya. O koya ni taro tiko o koya, e sega ni vinakata o koya na isau ni taro totolo. Io, io, Turaga, au lomani. Sega. O koya na nona taro vakatolu ya, e raica sara tiko ga na ka e tiko e loma i Pita. Vinakata o koya me rarawa o Pita, me vakila o Pita ni vinakata na Kalou me vakaraitaka vua ni lomani koya. Na nona loloma me dina ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. O Jisu o koya na nomu soli iko taucoko, e vakaraitaka, o vola tiko i ke na nomu willingness. Willingness to serve him. Me vaka e tukuni tiko ena nona vosa, o koya e vaka e dua e via qaravi koya, me qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Da rogoca wasoma, ei, o koya via lotu vei au, me lotu vakayalo ka vakaidina. Da na taroga, da vakayacora tiko beka? Cava ga e Siga Tabu, da lako tale na flea market. Siga Tabu da vakayacora tale eso na ka. Se vakaraitaki tiko ga ni sega ni da qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Ya na itukutuku e kauti cake tiko mai na siga nikua. Haleluya, me baleti Pita. Haleluya. Tukuna tiko o koya vei Pita, Pita, commit yourself to me. Taucoko, haleluya, na bula me soli vei au. Baleta kila tiko o koya na Gone Turaga o Jisu, na veika ena vakayacora o Pita ena uasivi duadua. Na veika ena vakayacora o Pita ena veisautaka dina na vuravura ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Au vakasamataka na cauravou ya, nona cici mai vua na Gone Turaga o Jisu. Tukuna o koya, Turaga, au via muri kemuni. Tukuna vua na Turaga, sa vakayacora na ivunau taucoko mai cake i ra. E tukuna vua na Turaga, okay, lako, mai volitaka na nomu iyau taucoko. Tukuni, e vakavevekumata na cauravou. Mai lesu tale. Nanuma o koya na nona iyau. Nanuma o koya na veika e taukena tu. Haleluya. Nanuma o koya na veika e taura tu. Baleta ni tukuni na cauravou qo, cauravou vutuniyau. E bibi vua na nona iyau mai vua na Gone Turaga o Jisu. Kakua ni o cici tu ga ni vakasabalia mo tarogi Jisu, au lomani kemuni. Ei, tukuna vakadodonu vua ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. O koya na sauma vakaidina vei iko. Na Turaga e kila vinaka na veika e tu vei keda. O koya e kila vinaka na veika o lako curuma. O koya e kila vinaka na veika o sotava tiko ena yakavi ni siga nikua. Keitou oqo na sega ni kila. O koya e kila ena yakavi ni siga nikua. Na ka ga meda vakayacora, soli iko taucoko. Haleluya. Vuqa vei keda eda muri wale sara tu ga. E? Cava e lala tu kina na valenilotu nikua? Cava era lala tu kina na dabedabe nikua? Baleta na vuqa e muri wale sara tu ga. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ke o ni kaseti au vosota. Haleluya. Au sa na vunautaka tiko mada ga ni dua na vosa, e? Ena yakavi ni siga nikua. Peter had to face his true feelings and motive when Jesus confronted him. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua. Cava na noda isau? Cava na noda isau? Ni sa taro se vakacava na nomu respond kevaka sa tarogi keda o Jisu, "Do you love me? Do you love me more than this?" Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua. Da vakavinavinakataka, haleluya, na isau ni taro ya. Eda na sauma yadudua ena yakavi ni siga nikua. Na isau ni taro ya, o iko ga vata kei na Kalou. Tukuna vaqo na turaga mataboko, "Turaga, Jisu na luve i Tevita, au via rai." Tarogi koya o Jisu, "Cava o vinakata?" O koya e tukuna vakadodonu, "Au via rai." Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ni o tukuna vakadodonu vua na Kalou, o koya na vakabulai iko. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua. Vuqa na ka eda vunitaka lotu ki na noda bula. Vuqa na ka Eda lako mai lotu, se da biuta tu ga e lomada. Sega ni da vakaraitaka taucoko mai. Haleluya. Sega ni da sereka mai. Sa dede na noda qaravi Kalou. Haleluya. So na ka se tu ga e loma. So na wekamu o cata se o maroroya tu ga e loma. Ena yakavi ni siga nikua. Sereka mai ena yakavi ni siga nikua. Cabori iko taucoko vua na Kalou. Koya ko tukuna tiko koya vei Pita. Pita, do you love me more than this? Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, me vakarokorokotaki ga na Kalou. Ena Jeremaia, e kaya vaka oqo, ni sa i koya ko Jiova. Raica ena yaco mai na gauna kau na vakalesui ira mai kina na noqu tamata, o ira na Isireli kei na Juta, era vakabobulataki. Ka kaya ko Jiova, ia kau na vakalesui ira tale mai kina na vanua kau a solia ki na nodra qase, ki vei ira na nodra qase, ka ra na taukena. Haleluya. Tukuna tiko na Kalou levu oqo, haleluya, vei ira na nona Isireli, vei ira na tamata na Isireli. Au na vakalesui ira mai. Ni sa raica koya ni sa veivutuni, ni ra sa cabori ira taucoko, ni ra sa tusanaka na veika era lako curuma. Ena siga nikua, haleluya, tukuna o Jiova, sa marau na yalona, tukuna o koya, au na vakalesui ira vua na nodra qase, nodra qele ni nodra qase, haleluya, me ra taukena tale. Na bula e soli taucoko, commit, kakua ni lesuva tale na bula makawa. Haleluya. Ni o sa lakova mai na bula oqo, ni o sa soli iko taucoko. Haleluya. Ni ko sa mai cabori iko taucoko vua na Kalou, kakua ni o lesuva tale na bula makawa. Kakua mada ga ni o vakanananutaka. Kakua mada ga ni o vakananuma. Haleluya. E na vuna ena biuti iko tale kina na Gone Turaga o Jisu. Ena yakavi ni siga nikua, e vinakata na Turaga na gauna sa lai vakamatei kina o Pita. Tukuna o koya, o yau meu luqu sobu. Na noqu Turaga me cecere tu ga. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, me vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Haleluya. Dua na ka e kau vakaleka tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Ni veigauna kece e respond kina o Pita ena vosa e vakadewataki, na vosa vaka-Greek e vakakoto qo na phileo, just doesn't settle for a quick, superficial answer. He has a way of getting to your heart. He has a way of getting into your heart. Ni tarogi iko tiko na Kalou, o koya e kila tiko. Haleluya. Tukuna vakadodonu vua. Haleluya. Na cava o lako curuma. Haleluya. Vuqa na gauna da veivosaki beka ga vaka friends. So na ka eda sa mai vauca. Haleluya. So na ka eda mai tukuna. Haleluya. Ia ni mai yaco so na veileqaleqati ki na noda bula, eda se vunitaka tu ga eso na ka. Ena yakavi ni siga nikua, me vukei keda na Kalou. Me vakaliuci tiko ga na Gone Turaga o Jisu ena yakavi nikua. E sega tale ni dua. Dua tale na loloma koya e tukuni tiko, e vakamacalataki tiko na vosa vaKiriki, ena agape love. Na loloma dina taucoko. Haleluya. Au kaya tiko na Gone Turaga o Jisu e kila vinaka sara tu ga o koya na isau ni taro o sauma vua. Kila o koya ni mamada tu ga. Kila o koya ni na tawa yaga. Kila o koya, oi, o koya oqo ena vakalili au. Koya tarogi Pita kina vakatolu na Gone Turaga o Jisu. Pita, o lomani au se segai? Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ni vakarau tiko qo na lolo me ra lai vakasaqarai mai na yalo. Haleluya. Me ra kau mai na yalo. Dua na ka e tukuna tiko vei keda na Gone Turaga o Jisu. Oi, o ni lomani au se segai? Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Mo nanumi ira na noqu lami. Haleluya. Vei ira na yali tu oqo. Haleluya. Me ra nanumi, me ra vakalesui mai. Ni sa voleka na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Ena yakavi ni siga nikua. Ni sa i koya ga na vu ni noda kaukauwa. Ena yakavi nikua. Haleluya. Me rokovi ga kina na Kalou. Haleluya. Ni matai ga ni vakasama au kauta tiko mai vei keda. Sauma vakadodonu vua na Turaga na nomu isau ni taro. Tukuna vakadodonu vua na veika e baleti iko. Veika e baleta na nomu loma ni, nomu lewe ni vale. Haleluya. Tukuna vakadodonu vua. O koya e kila. O koya ena sereki iko mai na ivau ko e vesuki iko tiko ena yakavi ni siga nikua. O koya ena sereki iko mai na ka o lako curuma tiko. Baleta na cava? Ni ko na tukuna vakadodonu vua na veika e gadreva ki na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua na ka eda na vakayacora rawa. Na ka ga meda vakayacora, tukuna vakadodonu, baleta o koya e kilai keda vakavinaka. Tukuna tiko mada ga mai na Vakatekivu, tou bulia, tou, tamata me ucui kedatou ka tovo vata kei kedatou. E kila o koya. Ia o koya mai vakatovolei keda tiko ga ena gauna oqo. Haleluya. Sa rauta me raica o koya na ivakarau e vakarautaka o Pita. Dina ni lai cakitaki koya vakatolu. Ia e vinakata tiko ga na Gone Turaga o Jisu me vakaseyavutaka o koya na veitalanoa ya. Vinakata o koya me kauta vakavoleka mai na bula nei Pita. Vinakata o koya me kauta vakavoleka mai na nona bula o Pita, baleta me raica o Pita, haleluya, na veika e vinakata vua na Gone Turaga o Jisu. Me vinakata o Pita, vinakata na Gone Turaga o Jisu me raica na value e value-taki koya kina. Haleluya, na yakavi nikua. Vinakata na Gone Turaga o Jisu me lako cake mai na standard e vinakata o koya. Haleluya. Me laveta cake mai o Pita na nona standard ni nodrau veiwekani vata kei na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vuqa na gauna keda sa dau nanuma tiko ga meda sa vakalolovirataki keda. Na bibi ni veika da lako curuma, sa da mai vakabibitaki keda. Vakalolovirataka na noda vakarau ni veiqaravi. Sa da levu na ka sa da vakananuma. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua. Tou vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena yakavi nikua. Ni o koya se koya koya tiko ga ena yakavi nikua. Kena ikarua, ena bula e soli taucoko ko tiko mai kina, commit. Commit. Total commitment. Ena yakavi ni siga nikua. Da vakavinavinakataka. Kakua ni lesu tale ena bula makawa. Kauti iko cake mai. Haleluya. Laveta mai na standard o sa tiko kina qori. Kevaka o kila ni lolovira tiko, laveti iko cake mai. Haleluya. E rawa vakacava oqo, Brother Simi? Lako vakalevu. Vakasaqara vakalevu na nona vosa. Lako vakalevu e matana. Haleluya. Ciciva na vanua e vakarautaki tiko na masumasu. Keitou masumasu tiko kina Vakaraubuka. Haleluya. Laveta cake tiko mai na nona tamata. Haleluya. Na noda fellowship vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Fellowship with the Holy Spirit. Haleluya. E vakataudeitaka tale tiko vei keitou, vakananumi keitou tale tiko. Vakacava o kemudou na lewe ni prayer warriors? Taucoko da mai vakacabori keda, oso na icabocabo ni soro. Ia na vica na macawa na veivakarabuka ke, tou mai masu keitou le vica tiko, le lima, le ono. Taroga tiko na italatala, e vakacava? Dodonu keda na prayer warriors meda osoga sara tu ga na idabedabe taucoko oqo. Keitou vakasamataka, keitou vakalesui keitou tale mai. Haleluya. Keitou cabori keitou tale na bogi siga Vakaraubuka. Haleluya. Vakalesui tale na neitou vakarau ni vakabauta. Keitou na neitou standard, keitou tukuna, Turaga, me keitou laveta cake tale yani na neitou standard vei kemuni. Haleluya. Me dua tale na ivakatagedegede. Me kakua ni sa mai cawiri wale tu ga. Me keimami sa kakua ni mai marautaka wale tu ga na veika keimami sa lako curuma tu oqo. Ni laveti keimami tale yani. Haleluya. E dua na vanua me keimami na veiqaravi kina vata kei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. E vinakata na Turaga na gauna sa lai vakamatei kina o Pita. Kaya oti, tukuna o koya, haleluya, o yau meu lumu sobu. Ia, baleta na cava? Sa vinaka na nodrau veiwekani. Sa vaqaqacotaki na nona bula o Pita. Kila o Pita ni sa vosoti, haleluya. Kila o Pita ni dua mai mate e tu cake tale ena vukuqu ena yakavi ni siga nikua. Koya tukuna kina o koya, o yau meu luqu sobu. Haleluya, me yavaqu cake. Na noqu Turaga sa rauti koya tiko ga na vanua e tiko kina. Me laveti cake ga ko koya ena yakavi ni siga nikua. Na veika lako curuma o Pita, sa sega ni rerevaka na mate. Sa sega tale ni qai rerevaka e dua na ka o koya. Tukuna o koya, meu luqu sobu. Haleluya. Me vakarokorokotaki ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Kena ikatolu, vakaliuca. Haleluya. Na Turaga na Yalo Tabu. Dua na ka bibi. Au wasea tiko vei keda, au tukuna tiko ga vei keda na nona wasea tiko na italatala. Haleluya. Fellowship with the Holy Spirit. Koya oqo e vutumutaki iko. Koya oqo e masulaki keda. siga nikua. Sa rauta me tukuna na nona vosa. Au na lako cake vei Tamaqu. Au na kerei Tamaqu me tala mai na katolu vakalou. O koya me mai tiko vata kei keda. Koya na mai lotu vata kei keda. Koya me sala vata kei keda. Ni ko lako curuma na dredre, o koya tu sara tu ga qori e yasamu. Haleluya, vuki ga o tukuna vua. Haleluya, tu vakarau o koya me na sotavi keda na yakavi ni siga nikua. Haleluya, e rawa kina ni da qai kauta na nona itukutuku. Haleluya. Ni sa tiko vata kei keda na Turaga na Yalo Tabu. Haleluya. Qai rawarawa vei iko ni o na lako mo na lai veisiko, curuma na vale oya. Haleluya. Lako vei ira na backslide, vei ira na sega tiko ni mai lotu, me da na lai tukuna vei ira. Haleluya. Me ra lesu mai. Haleluya. Me ra vakabulai ena yakavi ni siga nikua. Me na vakarokorokotaki ga na Kalou. Na taro vakadua tale ena yakavi ni siga nikua. Vakacava o keda? Eda lomani koya tiko dina se segai? Ka vakalailai o ira oqo. O ira oqo kena ibalebale na veika o vakaogai iko tiko kina. Raica tiko na Gone Turaga o Jisu. Baleta na cava? O Pita a dodonu me a kauti iratou na tisaipeli me ratou lai masu. A dodonu beka me a kauti iratou na gone ya me ratou lai curu vale. Qai kauti iratou tale. Ei, au sa lai qoli. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Tukuni vakatolu nona lako na Gone Turaga o Jisu. Nona sa tu cake tale mai na mate. Sega tale ni tu vakadua na Gone Turaga o Jisu. E vaqarai iratou sara ga na tisaipeli. Haleluya. Na nona mai tu cake oqo na Gone Turaga o Jisu, o koya mai vaqarai keda yadudua sara ga ena yakavi ni siga nikua. Me mai via tukuna vei keda, haleluya, na veika o lako curuma tiko. Me mai via tukuna vei keda na veika eda sotava tiko ena yakavi nikua. E mai tukuna vakadodonu vei keda. Haleluya. Na veika eda gadreva ena yakavi ni siga nikua. Me vukei keda na Kalou. Haleluya. O koya na Turaga na Yalo Tabu ena maroroi keda. O koya e rogoca na noda tagi. Haleluya. O koya ena vakaukauwataki iko. O koya ena talevi iko tale ena yakavi nikua. O koya ena restore-taki vei iko. Haleluya. Na bula vou. Haleluya. O koya ena restore-taka vei iko na veika o gadreva tiko ena yakavi ni siga nikua. Sa rauta me talai mai kina na Turaga na Yalo Tabu me mai tiko vata kei keda ena yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua na ka me na laveta. O koya, koya dina ga. Koya, koya duadua ga ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Peter, do you love me more than this? Church, do you love me? Do you love Jesus more than this? Individual, do you love Jesus more than this? Ei, sa balavu mai na lotu. Sa da dau vunau beka. Sa da dau lako beka na siga dina. Ia taroga tiko na Gone Turaga o Jisu. Peter, do you love me more than this? Kauta cake mai na nomu standard. Kauta cake mai na nomu value. Hallelujah. Kakua ni vakamaumautaka wale tu ga na noda value ena yakavi ni siga nikua. Soqosoqo lewe ni lotu yadudua ena yakavi nikua. Kakua ni da vakamaumautaka wale tu ga na bula levu sa solia vei keda na Kalou ena yakavi nikua. O koya e digitaki iko. Hallelujah. Se bera ni o kunekunetaki, e sa lesi iko o koya. Se bera ni o sucu mai, e sa nakita oti o koya. Ni ko na mai tawana na soqosoqo lotu oqo, mo na mai kauta na nona itukutuku, mo mai kauta, Turaga, na kena vinaka, na nona levu ni tukutuku ena yakavi ni siga nikua, me ra vakabulai. Hallelujah. Na tamata me ra lesu vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Peter, do you love me more than this? Na taro eda na taroga yadudua. Na vunau oqo sa vunautaki vaka 1000 beka. Hallelujah. Ia nikua au via vakananumi keda tale vakadua. Vakadua tale ena yakavi ni siga nikua. Peter, do you love me more than this? Baleta e kila tiko na Kalou na vakarau ni loloma. Hallelujah. E sega ni taucoko. E kila vinaka o koya na veika o lako curuma e sega ni taucoko. Vuqa na gauna o vakawelewele tu ga. Vuqa na gauna o vakasavuliga tu ga. Hallelujah, na yakavi ni siga nikua. Dua na ka e tukuna tale tiko vei keitou na italatala na siga Vakaraubuka. E dua na tamata me da vesuka, e dua na tamata kaukauwa me da vesuka ena gauna oqo. Koya e vakawelea tiko na tamata lotu ena yakavi nikua me ra mai lotu kina na Siga Tabu. Ni ra sa off na Siga Tabu, era qai kerea tale na relief. Hallelujah. Ka dina, dua na tamata kaukauwa. Koya e vakawelei keda tiko ena yakavi ni siga nikua. Tamata lotu. Soqosoqo ni lotu. Tamata yalodina. Hallelujah. E dua na tamata kaukauwa. Hallelujah. E vesuki keda tiko. Ena yakavi nikua me vakacivi na nona bukawaqa. Haleluya, me vakamai laivi. Vaqesai laivi na tamata kaukauwa oqo. Da vesuka, haleluya, ena yaca i Jisu. Ena yakavi nikua o koya me na kau laivi, haleluya, vakamai ka biu yani tuba. Sa sega nona tikina eke. Haleluya. Me na vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua. O, me vakaliuci na Turaga na Yalo Tabu. Ena yakavi ni siga nikua. Sa rauta e duru bukawaqataki ira tiko na Isireli. Era via lako yani na sotia i Fero. Haleluya. Tukuni vaqo ira, hei, na sotia i Fero sa ra tu qo, ni vakarau ra takosova na Wasa Damudamu. Haleluya. Vakasauri qai lutu mai na bukawaqa oqo. E taqomaki ira. Ni lako na bogi, ni lako mai na batabata ena bogi, e vakatakatataki ira. Haleluya. Ni ra lako curuma na dredre, e veimaroroi ki na nodra bula ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Au vinakata meu vakayadrati keda, vakananumi keda tale vakadua. Haleluya. Vakacava na nomu lomani koya ena yakavi ni siga nikua? Vuqa na ka eda vakayacora, vuqa na ka eda nanuma, e sa donu toka oqo. Vuqa na ka eda vakayacora, e sa vinaka sara toka ga kina na lotu oqo. Haleluya. E sega ni da kila ni tarogi keda tiko vakadodonu na Gone Turaga o Jisu, baleta o koya e kila e loma. Haleluya. Kila na ka o vunitaka tiko qori. E kila o koya na ka o lako curuma tiko. Vinakata o koya mo tukuna vakadodonu vua. Ena yakavi ni siga nikua, me vukei keda na Kalou ena yakavi oqo. A vakarautini tale vei keda na vunau. Na veika o mai cauraka tiko ena yakavi nikua me baleta na nodratou bula na tisaipeli. Tukuna o koya, hei, dou kauta vakavoleka mai vei au na nomudou stand. Au vinakata, haleluya, mo dou bula. Haleluya. Ni ratou sa lai sotava na dredre, ni ratou sa lai yaco me ratou vakamatei, eratou sega ni rere. Haleluya. Tukuna e sega ni yavalati na yalodratou. Katakata na lomadratou na tukuna na itukutuku vinaka. Haleluya. Me ra vakabulai na yalo. Era lesu vua na Turaga na yakavi nikua. Vakadua tale, au sega ni kila na cava iko vunitaka tiko na yakavi nikua. Na Kalou e kila. Koya e taro tiko na siga levu nikua. Bula beka vakamatavuvale. Na cava iko vunitaka tiko? Haleluya. Sega ni tukuna taucoko ena yakavi ni siga nikua. Vuqa na gauna, Turaga, da lako curuma so na veika eda sega ni cavuta vakadodonu vua na noda vuavale, o ira na watida. Ia ena yakavi ni siga nikua da vakatusai keda tale vua na Kalou. Haleluya. Kakua ni vaka me ra, baleta au sa yabaki, voleka ni yabaki 20 vakacaca mai Nausori, e? Kakua ni da kila vinaka ni ra tarogi o ira na noda kai noda, e? Mai yasana. Tukuna, io, vavei? Arai. Sega mada ga ni tukuni na warai. Ira, arai, e? Koya me ra qai arai. Mo sa qarauni iko vinaka sara. Kua ni vaya. Haleluya. Ke qai yaco sara i cake qo, sa odo. Ia ena yakavi ni siga nikua, tukuna vakadodonu vua na Kalou. Cavuta vakadodonu vua. Haleluya. Turaga, au sotava tiko na dredre ni bula. Haleluya. Turaga, na veika oqo au gadreva vei kemuni. Haleluya. Io, au gadrevi kemuni, Turaga. Haleluya. Na yakavi ni siga nikua. Meu tinia ga dua na italanoa. Ratou kau vakalotu dua na veitamani mai Idia. Ratou lesi ena dua na vanua, North India tiko ga. Tukuni na vanua oqo, e va e kena isaluaki tu na nodra vakamatei o ira na kaulotu, o ira na tamata lotu vaKarisito. Dau musu na domodra me ra qai vakaliligi tu vaqo ena lala. Sa qai talai o ratou na veitamani qo me ratou kauta na itukutuku ki na koro qo. Haleluya. Meu vakalekalekataka, qai yaco na gauna qai bula e dua na matavuvale. Bula e rua na matavuvale. Sa tete tiko vakamalua na nodratou wasea tiko na Gone Turaga o Jisu. Tete tiko vakamalua na nodratou kauta tiko na itukutuku vinaka. E dua na mataka ya sa lako yani ira na sotia. Ratou sa vesu mai na veitomani. Sa ratou vesu taucoko. Rau vakaveiwatini kei rua nodrau cauravou lailai. Sa ratou vesu, sa tukuna vei iratou o koya na ivakalesilesi ni koro ya vei tamadratou. Cakitaki Jisu, au na vakabulai iratou na nomu matavuvale. Vakatolu, cakitaki Jisu, au na vakabulai kemudou. Tacake na turaga misinari qo, tukuna o koya, e, sa yawa vei au vuravura, sa voleka ga vei au Kalivari. Vakamatei liu na watina. O na dakai titi. Bau. Lutu e matai, rawa ni kaya beka na italatala. Drodro vakayauyau na dra ni watina. Tarogi tale vakadua. Sa vo toka o rau na cauravou lalai. Vakatusa ni lasu na Gone Turaga o Jisu. Cakitaka na Gone Turaga o Jisu. Tukuna tale na turaga qo, e dredre vei au. Au sa nakita oti e lomaqu niu na qarava tiko na noqu Turaga. Haleluya, na gauna e a lesu mai kina. Rau vakamatei ruarua na nona cauravou lalai. Rai tiko o koya e drodro na dra e matadratou. Sa qai vo ga o koya. Tukuna tale vua ko na dauvakalesilesi qo, vakacava? Sa vo ga o iko. Sa raici watina, raici rau na gone. Tukuna o koya, sa dredre sara ga vei au. Haleluya. Au sa nakita oti e lomaqu meu na qarava tiko na Kalou. Vakamatei tale ga na turaga na italatala. Oti e dua na yabaki, talai o koya na talatala levu, rawa ni da kaya na General Superintendent mai Idia, me lako ki na koro ya. Tukuni vaqo na vosa, o koya e via raica sara ga na nodratou vale. Lako sara ga o koya ki na nodratou vale. Tukuna o koya, qai lako na nodratou vale, qai raica dua na, vaka nodra kita na Idia, na sitari, e? Kita, vata dua na waqa ni vola. Lotu toka vaqo. Lesu tale na General Superintendent, qai lai vakadewataka na vosa qo, na vosa koya vola tu na italatala qo, vakoto qo na kena rogo. I have decided to follow Jesus, no turning back. Haleluya. Na sere ya, sega ni ra vola na kai Merika. Sega tale ni volai mai dua na vanua. Eratou vola sara ga na veitamani qo. Tukuna o koya, haleluya, niu vakaraitayaloyalotaka tiko na mataka ni siga ya, haleluya, ni ratou laga tiko na sere qo. I have decided to follow Jesus. Sa lako tiko beka vakayauyau na wai ni matadra tamadratou. Sa raici rau na isolisoli ni rau lagasere. Sa raica beka na tinadratou. Haleluya. Da kila vinaka na nodra ivalavala na gone. Rau lagasere, rau davo, rau veivukayaki. Rau veivukayaki, rau sega ni kila tiko na mataka ni siga eratou sa na vakamatei taucoko kina. Qai tukuni vaqo na sere, I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Vei keda na yakavi ni siga nikua, na cava o decide taka na yakavi ni siga nikua? Haleluya. Ena yakavi nikua me dua ga na noda vakatutusa. Meda na muri koya tiko ga. Haleluya. Se cava e lako curuma na noda bula, se cava e tarai keda. Haleluya. Me na vakarokorokotaki ga na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ni sa dodonu. Haleluya. Me laveti ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Kerea da laga tale vakadua. Da tucake. I have decided. Oh, to follow. Hallelujah. I have decided to follow Jesus. I have decided, oh, to follow. No turning back. No turning back. The world's behind me. The cross before me. Cross before me. Oh, the world behind me. The cross before me. Sureta na noda italatala qase. Hallelujah. Hallelujah. No turning back. The world behind me, the world behind. Yes, Lord, the cross before me. Yes, Lord, the world behind me, yeah. The cross before me. Hallelujah, the world behind. The cross before me. No turning back. No turning back. No turning back. Hallelujah. Hallelujah. Siga Tabu ni tucake tale mai na mate, ni tucake na Turaga o Jisu. Taro ga e taroga vei Pita, me tarogi tale ga vei iko ena lotu. Jesus. Lomani au vakalevu ka lailai na veika oqo. Emeni. Tucake tale mai na mate na Turaga o Jisu. E lakovi Pita, e lakovi iratou na tisaipeli. Hallelujah. Ena tucake tale ga na mate oqo. E lako tale ga mai vei iko nikua. Hallelujah. E mai tarogi iko nikua. O lomana na Turaga se sega? Dua vata kei Pita. Kaya Pita, Turaga, au lomani kemuni. Yes. Amen. Hallelujah. Feed my lamb. Vakatolu, au lomani kemuni. Kaya tale na Pita, Turaga, ko ni kila niu lomani kemuni. Me kila na Turaga. Hallelujah. Ni o lomani koya. Tukuna, rawa ni o tukuna vua. Ia me ka mai na vu ni yalomu taucoko. Hallelujah. Na nomu lomana na Turaga, ka muri koya ena veisiga taucoko ni nomu Turaga. Ya na sau ni taro vinaka duadua ena siga ni tucake tale oqo. Yes, Lord. Sa vakamalumalumutaka o koya na butobuto. Sa vakamalumalumutaka na bulubulu. Sa vakamalumalumutaka na matanitu ni butobuto. Sa vakamalumalumutaka na ka e dau vakaleqai keda na tamata. Iko sa rawa ni o lako ena qaqa. Iko rawa ni o cakava na cakacaka ni Turaga. Iko rawa ni o soli. Iko rawa ni o masu. Hallelujah. Iko rawa ni o cakava na veika ni Kalou edaidai. Hallelujah. Baleta sa liu vei keda ko koya. Hallelujah. Sa mai tarogi iko tale edaidai. Amen. Hallelujah. Do you love me more than this? Kaya Pita, yes, Lord. O ni kila. You know that I love you. Na loloma e lako vata kei na cakacaka, ya na loloma dina. Hallelujah. Na loloma e lako vata kei na talairawarawa, ya na loloma dina. Na loloma, hallelujah, e muria na vosa ni Kalou, ya na loloma dina. Yes. Ya na loloma me soli vua na Turaga. Waraki keda na Turaga na icabocabo ni soro oqo. Mai kaya vua na Turaga, io Turaga, au na muri kemuni, au na cakava na nomuni cakacaka, au na qaravi kemuni. Hallelujah. Au na dau sokalou vei kemuni edaidai. E sikovi keda, talevi keda, e vosa vei keda na Turaga. E mai tarogi iko edaidai. Same question that he posed to Peter, hallelujah. It's the same question that he posed to each and every one that is here in the house of the Lord tonight. Hallelujah. Do you love him more than all of them? Do you love him more than all of your friends? Do you love him more than all of your, na nomu cakacaka, na nomu ilavo, na ka o binia? Ni tiko i ra, ni tiko mai cake na lomana na Turaga. The world Mai vakatakila vua edaidai. Come and say yes to the Lord. The cross before me, cross before the world. Kakua ni lomana na ilavo. Kakua ni lomana na cakacaka. E vakarautaka ga na Kalou na veika taucoko. Only these things. Those are these. Love the Lord, love the Savior, love the Redeemer, love God, love the Good Shepherd, love the King of Kings, love the Creator God. No turning. No matter what happened in life. I have decided, I have Dou mai talanoa vata kei na Kalou. Yes, Lord. Vosa vua, vosa vua. Tell Jesus. I have decided to follow Jesus. Keimami vakacegu vei kemuni. Kevaka sa nomu isau ni taro ya, laveta na ligamu vua na Turaga. If you say yes, you will love Jesus. Hallelujah. Lift your hands to the Lord. He will help you all along the way. Ena veivuke ko koya. Ena liu mai iva ko koya. I have decided to follow Jesus. Hallelujah. I have decided. Hallelujah, vei ira na luvemuni edaidai. Era sa vakaio. Hallelujah, ena drodrovi ira na nodra Turaga. Era sa vakaio, ena curumi ira na Yalo i Jiova. Hallelujah. Era sa vakaio, wale kei ira na bula tawamudu mai lomalagi edaidai. Say yes. The cross before me, cross before me. The walls behind me, walls behind me. Oh, the cross before me. Hallelujah. The world behind me. Hallelujah. Iko ga vata kei na Turaga. It's between you and the Lord. Yes, Lord. No turning back. What is your response? Vosa vua, vosa vua. Hallelujah. Hallelujah. Veitalevi ena baravi ya na Turaga o Jisu. Veitalevi tale ga edaidai na Turaga o Jisu. E mai tarogi iko sara ga vakadodonu. Hallelujah. It is a personal question to you today. Do you love him more than all of this? If you say yes, hallelujah, the Lord will bless you. The Lord will take care of you. The Lord will lead and direct you. He will pray for you because you have responded, Pastor Tavale, in faith to the Lord today. Na ka o lucu dredre o lako curuma, ena take care taka na Kalou, ena vagalalataka o koya. Hallelujah. Ena sotava na nomu bula, ena vakavutuniyautaki o koya ena veika o gadreva edaidai. Koya na Kalou ni cakacaka mana. Hallelujah. Koya na Kalou e vosa ga, e tawa, e tawa na lawa ena siga ya. A viritaki ga, a tawa mai na lawa. Hallelujah. Na nona vosa ena vakayaco ka. Jesus. Ena dau vosa vei iko me vaka sa vosa vei Pita ko koya. Ka na dau tale katoa na nomu bula ena veigauna taucoko. Baleta o koya na Kalou e kauwaitaki iko. Sa vakamalumalumutaka na veika taucoko. Hallelujah. Dau veivakadravudravuataki tu ena dela ni vuravura oqo. Me rawa kina ni o vuavuai. Hallelujah. Vutuniyau na nomu bula. Tale katoa tiko ena mata ni Turaga. Hallelujah. Eratou kune kakana na tisaipeli. E yavi mai na lawa. Hallelujah. E tawa mai na lawa. Hallelujah. Eratou kunea na cakacaka mana baleta na Turaga o Jisu. Vakadadamuri au ena dua na masu ena yakavi ni siga nidai. Oi kemuni Turaga Jisu. Au vakavinavinaka vei kemuni ni ko ni vosa vei au edaidai. Ko ni tarogi au edaidai. Au lomani kemuni ka vakalailai na veika oqo. Au kaya vei kemuni edaidai niu lomani kemuni. Au na muri kemuni. Au na cakava na veika ko ni vinakata vei au. Me nomuni kina na lagilagi. Bokoca na noqu ivalavala ca. Vakasavasavataka au ena nomuni dra ka dave mai Kalivari. Meu savasava edaidai. Au sa soli au taucoko vei kemuni edaidai. Au masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Vakavinavinakataka na Kalou. Father, I pray for those people that are here at the altar. They have responded to your question today, oh God. They have said yes, that they will love you. They have said yes, that they will follow you. They have said yes, they will be obedient to you. Help them, oh God, to fulfill that commitment to you, oh God. Ko ni na sega ni na laivi ira, you will never leave them nor forsake them, oh God. They belong to you right now. I pray for your favor. I pray for your anointing. I pray for your blessing to be with them, oh God. Hallelujah. Ko ni na sotavi ira na veisiga taucoko. Hallelujah. Na nodra bula me na vakadinadinataka tiko kina ni o kemuni Jisu na Kalou ni cakacaka mana, na vu ni bula kei na vu ni tucake tale mai na mate, na Alifa kei na Omeka. Hallelujah. Na Tui ni tui. Hallelujah. Haleluya, na ivakatawa vinaka, na bete levu, na bete tawamudu. Haleluya, na Tui ko na lesu tale mai, ko ni na mai kauti ira. Haleluya, me ra tiko na vanua ko ni sa tiko kina. Vakasaututaka na nodra bula edaidai. Vakasaututaka na isoqosoqo lewe ni lotu. Ena veika vakayalo, ena veika vakalomalagi. Vakasaututaki ira ena loloma. Vakasaututaki ira ena vakabauta. Vakasaututaki ira ena reki. Vakasaututaki ira ena vakacegu. Sa lako mai vei kemuni Jisu. Me vuabale, me vuabale, me vuabale na nodra bula edaidai. Hallelujah. Father, we declare that you are the God of the overflow. You are the God of abundance. You are the God of sufficiency. Hallelujah. Everything belongs to you. When they belong to you, they also belong to your people. Hallelujah. Keimami na kaciva na ka e sega ni rairai, me rairai mai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu sara. Hallelujah. Me na dau nomuni ga kina na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ena vakarau tauri vei keda e dua na soli. Blessed be the name. E dua na ilawalawa ena lako tiko i LA. Sega ni kila eratou na lako se sega. Ia kevaka sa na sega ni mani lako na lako, sa money back, e? Money back ga mai. Ia, e sega soti ni dua na ka ya. Haleluya. Eratou na vakarau lako tiko eso na ilawalawa ena loma ni valenilotu oqo. Lako mada ga mai dua na soli, e? Sa lako tiko ga na lako, Ruci. Kei na lako mai na veiyasai vuravura na Kalou, me ra kune kalougata, kune sautu, kune vinaka mai vei kemuni na Kalou. Tarova na dau vakacaca, Jiova. Haleluya, me vagalala mai na vanua ni soqoni ena yaca i Jisu na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Eratou na kauta mai na ka, eratou na download-taka mai na Kalou, eratou na mai vakayagataka na Kalou ena isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Haleluya, na Bay Area oqo, me nomuni kina na lagilagi. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vakalougatataki kemuni, vakalougatataki keda na Turaga, sa suka vei keda na lotu.